Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 16 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Ruáingar woton wafasir mamalar mazé duniyar háththéng zorurot noó bóli militari hókumotor torfóttu hoiyé. Arkan raijjor mazé jenosaidor cíkar boniyóre Bangladecót aiyóre rifuzi boinné dé Ruáinga íinoré woton wafasir goríbar babote hotá soledde thaim ibár mazé Ruáinga ólore woton wafasi goríbar mamalar mazé duniyar honó háththéng zorurot nái. Ruáingare militari hókumote woton wafasi goríbo ar taráre mani loibó bóli militari hókumotor torfóttu ehón noya hókumot boinné dé híbaye hoiyé. Yárbaade Bangladec adde Bormár dormiyanor mazé hotábattá solaiyóre e Ruáinga únore woton wafasi goríbo bóliyó hoiyé. Lekin duniyar ekthibis óle ar intarnecenal nius cenelottu Bangladecór mazé aiyóre toitta sáhara loiyé dé Ruáinga 10 lákottu baré bicí hoódde militari hókumote e hotá inkar goijjé. Arkanottú dá aiccé dé Ruáinga óilde 5,40,000or uore asé bóli militari hókumotottú dabi goijjé dé. Dui decór Bangladec adde Bormár dormiyanor mazé mocawarar sáte Ruáingare woton wafasi goríbo dé héçe Bangladecór torfóttu 8,28,874 zon Ruáingar lisóre Bormá hókumotor hañsé foóñsaiyé. Éçe bútottu 4,20,000or uore maincóre Bormá hókumote forisoi goijjé faijjé bóli hoiyé. E Bangladece lis diyé dé héçe bútottu 4,241 zon, 241 zon atónkobadi lisor mazé asé bóli militari hókumotor torfóttu hoiyé. E militari hókumote Ruáingar lis ókkol cek goijjé dé héçe 3,08,797 zon maincór sóbut fonná faiyé. Aró 1,13,507 zon maincór honó sóbut fonná nófa bóli militari hókumotor torfóttu hoiyé. Militari hókumote aró hoódde ki bóli hoilé, Bangladecór rifuzir kemor mazé Ruáinga boni táke dé ún bekkún Bormáttu aiccé dé héen noó. Tará Bormáttu no aiyónor baujud ó Bormáttu aiccé bóli hoiyóre lis diyé dé iínoré kiliyar bábe tará muzammot goijjé bóli hoiyé. Sámme zai Arkan raijjor hefazoti nezam thík ói ailé cek gorí félai háiye dé Ruáinga íinoré wafes loi zaibó dé híyan tarár elan namar mazé zahér goijjé. Mog bagiye Ruáingar uore zulúm goijjé dé yíanor babote rifot uggúa neelonor baade Mog bagi e edde Arkan Liberation Party, ARP, tará dunú fatiye inkar goijjé. Mog bagi hoóde íba zibá ehón Arkanoré kobza goijjé, ar ALP hoóde zibá militari hókumotor loi taallukat goríyoré hátiyar dóri Aikkaf cóoror elakar mazé tarár hedkuatar banaiyóre táikke dé uggúa dhai. IIMM e Ruáingar uore jenosaid goijjé dé iínor mutallek bout bosór taakid gorónor baade rifottá nelaiyé dé. Lekin Mog bagiye e rifot íbar inkar gorédde. Mog bagi e edde Arkan Liberation Party, ALP, tará dunú dhaiyar dormiyanor mazé duccona ducconi asé. Lekin Ruáingar mamalar mazé tará dunú dhaiye ettefakor sáte inkar gorédde. Mog adde militarir dormiyanor mazé duccona ducconi tákileó Ruáingar mamalar mazé tará bekkúlun ek óiyore ettefakor sáte ham gorí za. Ótolla Ruáinga koumottú woton wafasi óibar age ducconottú baré elomottu, akolottú, ettefakor sáidottú, buddir sáidottú, sairó mikká mozbut noóile ódode Mogor gula. Militariye Arkan raijjoré kobza goríbolla zure zure hámla ókkol solar bóli Mog bagir midiyar mazé lekíyé. Aikkafor Irabodi adde Arkanor bodhar elakattú militari hókumote dron ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goríyoré e Arkanor zobinoré tarár kobzar tole loi zaibólla zure zure hámla ókkol gorér bóli Mogor midiya ókkolor mazé lekíyore aiyér. Militari hókumote ehón Malaysiattú 5,000 Ruáingga wotónot aníbo hoódde yían adde taráre aníyore ekkán sef zaga diya foribó de. Duniyán milaiyóre militari hókumote Arkanor zobinor mazé e dóronor hámla ókkol gorér bóli espart ókkole hoiyé de hé mutabek zana zar. Arkanor zobinot zaiyóre Ruáinggattú abaró jenosaidor cíkar nobonibálla, abaró wotón sáriyoré Bangladecót yáto oinno honó decór mazé dái zaa noforibálla Bormár mazé Bormár uggúa kanun banaiyé de íbar fúañre Ruáinggalla uggúa alok kanun bana foribó, zibár mazé Ruáinggare jenosaid nogoríbo, Ruáinggare, Ruáinggar hók Ruáinggare dibó, Ruáingga azadir sáte Arkanor zobinor mazé yátoba Bormar zobinor mazé soli faribó. Endilla ekkán alok kanun tákile tói bade Ruáingga izzotor sáte, hefazotor sáte nizor wotónor mazé, Arkanor zobinor mazé woton wafes ónor bade táki faribó de. Aziyar hotá eddúr, eddúr.